Briticor hókumotóttu toiyari gorér sáincan lagabólla bóliyaré Arkan Army AA r uore de, ar Arkan Armyr AA r zennúa political organization asé, zibáre ULA hoó, ibár uore fabondi lagabólla bóliyaré toiyari gorér bóli Briticor hókumotór torfóttu hoiyé. 2017 agolóti Bormár hókumote Rohingya koumor uore war crime gorí aiyér de héndulóti, zeçé 2017 mazé Rohingya koumor uore genocide foijjonto goijjé, zeçé ekí system goríyaré Arkan Army AA hoó de híbaye Rohingya koumor uore war crime gorí aiyér de híanoré Briticor hókumote tadar gorí lot fai baade notun goríyaré Briticor hókumotór torfóttu hoiyé de Rohingya koumor uore Arkan Armye war crime goijjé de hátolla bóliyaré Briticor hókumotór torfóttu Arkan Army AA de ar Arkan Armyr zennúa political organization asé, ULA asé, ibár uore fabondi lagaibóu bóli Briticor hókumotór torfóttu hoiyé. Briticor hókumote Arkan Army AA de ULA r uore fabondi lagar héen hoilé hítarar uore ki asór foribóu héen hoitó de gile, Briticor hókumotóttu Arkan Army AA de ULA r uore fabondi lagar héen hoilé ítarar lidar dec bidece solafira goríbou de, ítarar uore saf foribóu, ar zendilla taráttu dec bidec loiyaré business ókkol asé, inor uore yó saf foribóu, zendilla niki tará age kúla mela goríyaré honókkan gorí faitó de héndilla goríyaré gorí nofaribóu. Zodi cóo Briticor hókumote tarár uore fabondi lagar héen hoilé. Zodi cóo tuáñrttú añár video wá bála lage de gile uggúa share goríba ar añáre follow gorí rakíba, táke hámica hóbora hóbori ókkol fán. Aziya 11 tarík May 2026, aziyar riport onuzayi re yián zana zadde, Amerikaye asé Pakistanor maiddome Iranor mazé uggúa proposal foóñsai lorai hótom gorí félaibolla en hoiyé. Ibár juab dasé Irane officially Pakistanor maiddome dasé White House or mazé foóñsaiye en hoódde. Mani Amerika dasé foóñsaiye. Amerika dasé Iranor respond yián dasé reject gorí félaiye en hoódde. Ekón mazé Iranor proposal or mazé dasé direct uranium or point dasé haçi félaiye en hoódde. Irane hoitó sádde añára loi dasé Amerika loi negotiation óibo de ibár mazé dasé honó dóronor dasé uranium or uore compromise no óibo. Tolla uranium dasé fura duniyaittú táki faille añárattú no táka foribó. Yián dasé añárar right en hoiyé dasé yián point yián haçi félaiye. Amerikaye dasé Iranor respond yián dasé reject gorónor fore dasé Israelor president Netanyahu ze asé, itattú uggúa interview goijjé de éçe dasé hokkán diya hotá endilla hoiyé Netanyahuye, ziín fúnonor fore dasé fura duniyai shock óiye. Onora agottú ekkána gorí Netanyahuye video gán fúni sóiyi. Is the war with Iran over? And if it isn't, who will decide when it is? I think it accomplished a great deal, but it's not over because there's still nuclear material, enriched uranium that has to be taken out of Iran. There's still enrichment sites that have to be dismantled. There's still proxies that Iran supports. There are ballistic missiles that they still want to produce. Now, we've degraded a lot of it, but all of that is still there, and there's work to be done. How do you envision the highly enriched uranium will be removed from Iran? You go in and you take it out. With what? Special forces from Israel, special forces of the United States? Well, I'm not gonna talk about military means, but what President Trump has said to me, I wanna go in there. And I think it can be done physically. That's not the problem. If you have an agreement and you go in and you take it out, why not? That's the best way. What if there isn't an agreement? Can it be taken out by force? Well, you're gonna ask me these questions. Netanyahuttú fusár goijjé de lorai ki furai giyé né en hoiyé. Ehón dasé lorai no furaibo. Netanyahuye hoitó sádde lorai dasé aijjó no fura. Iranor hañsé dasé uranium enrichment ehón foijjonto salu asé. Irane dasé new uranium enrichment ore salu raikké. Eilla proxy group ókkolor support ókkol dasé Iranor hañsé asé. Mani Hizbullah, Hamas, Houthi eilla group ókkolor support dasé Iranor hañsé asé. Irane dasé endilla group ókkolore support gorer. Iranottú dasé missile capacity ókkol, missile launcher ókkol, missile produce gore de facility ín dasé Iranor hañsé aijjó asé. Ar ekkán sual goijjé de ziyáne dasé fura duniyaire shock goijjé. Óde Iranor hañsé uranium ókkol asé, ín dasé tuáñra keén goríba? Netanyahuye direct hoódde añára dasé Iranor mazé zaiyére ín dasé attack gorí direct dasé loi aiccúm. Mani dhahaite dasé mal loi aiyóre gorí zaiyum en hoitó sádde. Añárattú dasé eddur planning ókkol asé en hoitó. sar. Netanyahuye yián hoónor fore dassé, ehón fura duniyai báfi no faredde larái ki furaibó náki no furaibó. Ehón Amerika uddá Iranor mazé dassé Strait of Hormuzor mazé duní decór mazé becá-becí ocánti ókkol soler, becá-becí larái ókkol dassé ekzonor uore ekzone dassé attack goré. Irane yó dassé Amerikar warshipor mazé becá-becí attack ókkol goré. Irane hoitó sádde Amerikaye zodi ke Strait of Hormuzore engori bondó raké de óite óile, añára dassé agor dóilla Amerikar air base or mazé dassé attack gorá cúru gorí diyum, age zendilla dassé Middle East or mazé asé de air base or mazé attack gorí diyum, añára dassé endilla attack gorá cúru gorí diyum. Irane dassé cúde ehón fanir uottú zadde ship ókkolottu test lor en gorí. Irane hoitó sádde añáráre zodi ke zobordosti goré de óite óile, añárar doriyar nisottú ze hodún internet cable ókkol diyé, añára dassé ambóile iínoré haçi félaiyum, ambóile dassé iínottúno test luwa cúru gorí. Kiyólla internet cable iín dassé Europe, Africa, Middle East dec iínoré dassé internet soledde cable iínottú. Añára dassé ambóile cable iínoré dassé haçi diyum, ambóile dassé iínottú test loiyum en hoddé. Ehón dassé Amerika, Israel, Iranor mazé dassé arek motto agor dóilla tension raise ói uri aiyér en hoddé. Mani dassé zobordos. Kiyá ehón Strait of Hormuzor mazé larái e boitta mikká mazé soler. Ehón dassé agottú aró larái zobordos óibo buli hoi duniyar scientist ókkole yó hoór, hóbor goi yó hoór. Toi Amerika yó ready ór, Iran ó dassé beci zobordos prostuti lodde. Iín kissú hóbor asé onorálla ainnóm de. Aró dassé, ziín dassé Irane 14 wán corot loi Amerikar mazé defeçail, iínor bodola Amerikaye hodún defeçaiye Pakistanor maiddome Iranor mazé. Toi héçe fúañti fúañti Donald Trumpe hoilde 48 góntar bútore zodi iínor zuab no aiyé de ói tákile Iranoré añára dassé zobordos hámla goijjum. Híyan hoiyé de yíanolla Irane 48 gónta baade, 3-48 gónta baade aziya híinor zuab diyé. Kiyólla Irane untú hoñçaiyé de hoñçaiyé, hotár maiddome hodún giya goré de, híinor dua Irane nain goríbolla saá de só. Uitar 48 gónta limit diyé de yían félai diyé de ítara. 3-48 gónta baade zuab diyé de hóinla gobdar ókkol só. Aró dassé, híinor zuab aijja diyé de héçe, Donald Trumpe saiyóre dassé iínot bóle fosón no aiyé, Donald Trumpe hoódde. Iín añáráttu fosón no aiyé, añára dassé beci zobordos hámla goijjum buli hoiyóre dassé ki ki hoiyé de iínor babote hoiyúm. Aró Israelor razaye dassé etedimma midiyar muúntu Iranor babote muk no kúle, aziya dassé Iranoré bokiyóre añáráttu ham baki tákiyo buli hoi, hámla goríyum buli hoi, te kessú hotá hoiyé, iínor babote onoráre hoiyúm. Íte dassé uraniumor babote yó hoiyé. Ar dassé Israelor híte zalome, Netanyahu Lebanonor mazé hámla goijjé de héçe 50 zon foijjonto manúic cóhid ói giyé, dui zon daktor héçe bútore. Iínor babote onoráre céc foijjonto incállah buzaiyóre hoiyúm. Onor hañsé hámica request táibo, añárar murubbi ókkole saibálla ki acá gorí táke, tará research gorí sai no zane, one faille ki share gorí diba báiyain. Ar dassé onottú mor hóboror fosón laile aijjó follow no goille Facebookoré follow gorí rakíba, YouTube channelot sódde ói tákile subscribe no goille subscribe gorí bell iconoré allot diyóre sibi rakíle onorá thaimor uore incállah hóbor eçiyó sai faribá YouTubeot. Toi báiyain, onorá to zano Amerikaye Iran loiyóre kiyólla no farer. Iranor sáte Allah asé ek lombor, tará dassé imandar, tará ziyán goré híyan sóiyi gán goré, tará ziyán hoó híyan sóiyi gán hoó de. Tará duplicate hotá no hoó. Ar dassé Donald Trumpe Iranor mazé obizan goittó laimmé de ítarar hokkán moksúd loi Israelor híte só. Ítarar moksúd ek lombor accíl de, Iranor sórkaroré ekdóm falde félaibolla. Dui lombor moksúd accíl de Iranor mazé ek kuarot hámla gorí uranium ziín asé iín loi aníbolla. Tin lombor moksúd accíl de Iranor mizail kómota sáf gorí dóngco goríbolla. Tinnán main point accíl. Sair lombor moksúd accíl de Iranor tel tul tará hái faribó, bák zuk goríyoré Venezuelar moton. Kintu Allah eggúa asé dóni duniyai soladde. Iranoré Allaye sát diyé, musolman dec iín beggúne e Yuhudi rashtor iínoré bái manile ki óibo? Allaye de nizor, Iranoré Allaye nizor afon banaile, Allaye sát diyé, no fare. Toi no fari, fottí ekkán step ottú tará cúm háiyoré no fari. Tará de asé kuthi kuthi dollar tiyar jinis ókkol sáf gorí Irane 20,000 tiya, 10,000 tiya enla jinis loi dóngco gorí félaiye. Toi gáñthi yó ziín accíl, 19cán decór gáñthi dóngco gorí félaiye. Tattú osol ói giyé. Ehón de asé tattú kessú basi asé ki, aircraft carrier, navy ókkol. Toi navy yó ekkán diyan dase hokkán dóngco gorí félaiye, aircraft ó ki gorí félaiye, luksán goijjé. Kessú kessú thík gorí óre dase amotto thík gorí faijjé. Toi itarattú mal fúraiyóre Iranoré támai no fari, boóut dhoilla prostab diyé bútore bútore. Ottú ita, hítar larái óilde Donald Trump or bana post gorí gorí óre dhoilla bodhoilla lekí óre midiyar muúntu hoón. Ítar larái óilde ar nain óilde híyan. Bútore nain gorí no fare. Toi Iran loi no fari, Pakistanor óite, Cinor óite, Raciar óite, fot dóri dóri, lastik Iranoré támailo 14 dinor baza di. 14 dinor baza di faijjó mottor Iranoré prostab diyóre doccán corot diyé, Irane iín manibó hoi aníyore dase. Te ziín no fare, híin dase híddur hítattu hásil goittó mon nái, kintu Israilor hítar hotá loi sole de íte, yíanolla buli uranium híin hítattu nizaitó mon. Israilor hítar hotá loi. Toi prostab yían lastik 21 gónta soliyóre foóila thík accíl. Zettón Israilor híte ki saf diyé de óibo, héte no mane. Irane hoódde tóile añár uranium ar zonoré añí zindigit no diyum. Héngoi Iranor Abbas Arakchi sáb tará héddure giyói. Onorá tó zano. Héilla thékka thékka dui tin mottó prostab loiyóre aiccé, toó no óiyo. Iye lastik dase 14 wán diyé Irane prostab. Iranoré zettón bola zuri hoó. Toi aró dase íte ekkán ham gorí faijjé, ekkán ham yían ki óile, sairé dáttu navy loi dase Iranor telor ókkol Iranor bútottu doriya yíanottú up down gorá bon goijjé. Yían thík gorí faijjé. Kintu Irane óde óde tel, Iranor híin Iranottú supply ói zargói. Toi oinno decór gún solasol bon goijjé de uá. Toi no fari Iranoré boithók bóa gorai no farer, zubanottú te nain gorí no fare, zubanor larái toddó no fari óre dase, ya Operation Freedom buli hoó, Project Freedom buli hoó, nam diyóre uggúa nam dilo. Hóde añára híin Iranoré dómok di diya. Irane tó tarár mun matá sai dóijje. Irane híin tó tarár aidiyattu, tarár zubanottú ki sole de, tará goré ki, híin tó Irane zane. Toi lastik, íte Operation Freedom eddin solaiyóre no fare mottor, beká giyói abar dase bondo goríyum héngoi. Iranoré bicí zeto hoór, Irane hoódde tóile bondo goillé 14 wán corot diyum añí. 14 wán iín háçibo né sa. 14 wán diyé, foóila hoódde iín no háçibo añáttu hoóde hoóde. Añáttu fosón no óiyo. Abar hoódde ói añáttu bála laiggé, kintu añár kissú corot asé, iín lo, iíno kissú mani fare né sa, toi boithókot aiccúm añára. Héngoiyóre íte 14 wán, íte kissú diyé de diya, íte limited diyé. Íte 48 gónta thaim diyé. Eçé bútottu Iranottú hoóde, iínor apre neeli aá foribó, boithókot aá foribó, añára hoóde 30 din foijjonto ki goríyum, boithók boci, zeddún corot asé híin ezzone ezzon furon goríyum. Hoté yíanor mazé no bono de, Iranor mazé, Iranor matá hontú lori giyé 48 gónta limited diyé de yíanolla. Irane ebbe no hoó. Te íte guzorer re guzorer. Strait of Hormuz or mazé baade larái cúru ói giyói, híte guragara noor mazé hamla goijjé, mottor Irane dase tar destroyer sairgán dóngco goijjé. Toi ela guzoitte guzoitte 48 gónta furailé Iranoré dase dhoilla bodhoilla rasta loiyóre, uwé loiyóre hamla goijjum héen hoiyé. Toi Irane saidde ki keéngorí hamla gorór, ai beça hoiyóre. Toi ehón Irane hoiyé de ki, Iranor torfóttu IRGC ye añára bottom or mazé saf dibar eddur asé de, sairé rattú añárar mizail ar de drone toiyar e toiyar. Maribálla Amerikar nevi óite Israel óite.